Sì Qual è la prova d'ordine da mano? Sì Sì Silenzio Sì, sono partiti i bonghi a quest'ora partono i bonghi a bra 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 Silenzio È l'unico africano di bra fatelo sfocare i mattini Sta andando chiara Adesso o meno lo chiara O meno lo suonano chiara a posto dei pochi Ma questo è un chuchu Ma questo è una pasta cresciuta Così una molignana parmigiana Ma questo è troppo bello Moronna pita Non muorza Non muorza Non muorza Non muorza Oh no Oh no Oh no Oh no Oh no Stoppa Oh stoppa No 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 stoppa Non c'è caso Non c'è caso Morza No No Tu vada di scherzi Sì Eh Ragazzi Che ci fa qui? Ho accompagnato la mia figlia a scuola Dica un po' come è andata a finire con Moreno Stai con quella donna Forse la socia di vedere il... Scusate ma mi sta sfuggendo questo pezzettino No Ha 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 Mi fa soffrire eh Stai male soffri Beh credo che sia meglio che lei se ne vada No no Cosa fa? Cosa fa? Eh? Lasci stare Stop No No Amore Ma i tuoi? Se ne sono sfuggati? Scusami Mi ha fatto ridere le lezioni Ma mi ha fatto ridere che erano solo i tuoi Ma come hai potuto tenermelo nascosto per tutto questo tempo?